Барлығына ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Валькира. Бүгін біз пицца туралы хоррор ойынды ойнайтын боламыз. Ендеше кеттік, видео бастамасын бұрын арнаға жазыл лайктарыңызды басып, қоңыр шамасы комментарий жазып кетіңіздер. Ал біз видеоны бастайық. Так, плейді басайық. Так, бастық. I am so excited for the party today. Пицца алдырды, қонақтар шақырайын дейді. Так, бізге пицца қосу керек дейді. Жақсы, үйді сыртына қарап кетейік. Мынақта шығамын екенбіз. Мынақта терезе. О, мынақта туалет дейсің ғой. Мынақта бұл спальня сияқты да, спальня екен. Так, мынақта қап қараңғы, жолсыз көрініп отыр даже. Мынақ жабық. Үйдің артына барып көрейік. Үйдің артында не бар екен? Үйдің артында электр бар екен, мынақта қосып өшіретін сияқты кірек үйге. Так, кірдік. Есік жоқ, пешат пеші монстр кіріп кетіп жүр. Бізге пиццаның номерін тауып, соған звондап пицца алдырту керек сияқты. Ана мынау, о, мынақта номері жазылған екен. 834 711. Так, кете берейік, енді звондайық. Так, 8 3 4 7 1 1. Так, жаздық, соғыватық. Сәлем. Уалейкум ассалам, не болыпты? Бізге бір 4 үлкен пайнапл пицца. Яғни алмұрт пицца керек дейді. Өтініш, алып келесіздер ба тез дейді. Жақсы, тезірек алып келеміз, сізге ұнайды деп ойлаймын дейді. Alright, now I need to prepare some snacks and a movie. Яғни бізге снэктер қою керек, қонақтарды күтіп, барлық заттарды қонақ бөлмеге қойып келу керек дейді. Жақсы, қонақ бөлмеге кеттік онда. Үш снэк, яғни үш заттарды қою керек қонаққа. Так, лист алайық. Так, мынаққа ыдысқа қойық. Мына ес тасылтып жатыр. Бұл қонақтар ма деді. Қонақ. Қонақ емес сияқты, ема хоррор басталған сияқты. Қорқып тұр ма достар? Тығылайыншы. Үйдің сыр артында ешкім жоқ қой. Жақсы, үйдің артында ешкім жоқ. Так, бісмілет ашайық. Еба, үйдің. Кім соққан? Үйде ешкім жоқ, бірген. Чо, кім? Кім соққан үйді? Кете үрек шығарсын, үйге жаттығылайық. Кім онда соққан? Да, есі жауап сек. Так, бізге снэкті қой өркен айтпашы. Так, кексті алайық. Қойайық. Телефон заманда батыр, бекен телефон заманда батыр. Қас не дейді? Не дейді жата? О, байланыс үзіліп қалды осы. Сен заттар қой өрік нақты. Сүт. Милк. Сүт, яғни. Сүтті қойайық. О, свет өшіп қалды. Бәлі, ойын енді. Талшына қызат сияқты ойын. Қорқыншыты. Так, үйдің артында электрді қосып келейін дейді. Так, есікті. Есікті аштым. Үйдің артына барайық. Не істеп тұрын ау? Жалмауыз. Ашы. Электрді қос. Кетік-кетік үйге. Қаш, үйге қаш. Қашайық, қашайық, қашайық. Тік-тік, кетік-кетік. Аш, естікті жап. Үйде жоқ па екен ау? Так, үйде ешкім жоқ. Так, кассетін қойық, достар, кассеті. Кассетін ал. Кассетін қояйық. Не қойым? Жоқ. О, есік тарсылдады жатыр. Бұлар қонақтар ма дейді? Қайда қонақ ема?
Көрек шал есікті ашып. Бәне, қорқтым достар. Үш! Мәне, қорқ кеттік қой, ема. Біле шошып кеттім. Ема, ек. Енді осымен достар видео аяқталды. Видео ұнаса арнаға жазыл, лайктарыңызды басып, қоңырау шалып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал біз видеоны аяқтайық. Сіздермен болған Валькира. Дай сау-сау, пока.